Jenner o tours Brecon Vihan in 1900 beth. A Keskus o gans tus ha skrifa Kepa Brugos Mazadou, Brugos hag an Dazo o skrifis in Brecon Vihan. Ya. Ha, hag a-raok, a-raok rummad tud Loveday a oa bloavezhioù 50 da'm soñj. A-raok-se e oa deuet da gentañ-penn Henry Jenner en doa adsavet ar yezh hag e oa a oa deuet da Vreizh hag en doa en doa troet Bro-gozh ma zadoù neuze Bro-gozh hag an trazoù. Henglad an Hadau hag Kembreg. Ah ya. Hag en brezhoneg Bro-gozh ma zadoù. Bro-gozh ma zadoù zo tomm deus ar Drek. Eus eus moiedus a-raok a-raok kaozeal Kernewek o Blec'hez? Yma mwy ha mwy mewn pwrgalysau a fod yn teuluoedd yn Lisley yn Cef Tre. Muioc'h-mui a dud a glask ober ar memes tra, desevel ar vugale e Kerne-Veur, met diaes eo peogwir int strewet dre ar vro, ha neuze ne c'hellont ket kaout darempred gant tud all. Emañ Conan a ra ar memes tra. Tud yaouankoc'h, vel hon den en deus skrivet daou romant, a zo anvet Owain Holland, a zo meneget el levr ivez. Neuze goude an dasorc'h, goude ar re o deus graet ur bern labour evit ar vro, deuet eo ivez barzhed ha just war skrivagnerien ha tud yaouankoc'h o skrivañ ivez. Yeah. What was an dasorc'hians e e tev tus a rug skrivañ barddoniaeth. Calon, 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 calon,